はい跳ね返りもちょっと気になる。高い高い高い高い。すごい。真ん中見たらちょうど2つともいい。
いぶってケボばっか出してあ、絶対高い高い高い音最高Sorry? Tu peux mettre le parapluie si tu veux. Ouais. Tu peux mettre le parapluie, tu vas toujours. Oui, ça va. Tu veux? Non, pour ça, si tu veux. C'est gros ça.
で帰ったの。こうやったもん。
papier qui arrive. Des bouts de fusée. En fait, des bouts de fusée qui tombent. Que ça pète dans l'eau. Regardez que c'est gros. Ouais, j'ai vu. Ça y est.
vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez pas à vous abonner, liker ou partager. Vous pouvez également nous retrouver sur Twitter et également sur notre site pour lire nos articles. Quant à nous, on va continuer notre voyage à travers le Japon et on vous dit à très bientôt dans une prochaine vidéo. Salut, salut.